Бегьуларин абун гӀадамасда абичӀеб жо. Гьесда речӀчӀараб бакӀ бегьуларо, гьаниб бицунеб жо, гьадин бицунеб. Киданиги гӀадамасда цо жо бегьуларин абун кӀалдиса къотӀи гьечӀеб жо. Цо мисал щвезабе. Цо пуланав чияс абуна гьасда цо махсара гьабун гӀадин, зина гьабизе бегьулищ? Вопрос такой. Жо гьикъизе кколеб жо бугищха? Лъалареб жо бугищха жо? Ас абуна бегьулила. Цо мехалда гьечӀун абуна ос, амма или охлу жаваб кьезе кколилаха. Вот хӀикмат, насихӀат, подход. ГӀадамал лъикӀал рачунеб къагӀида. Щокалда букӀинач гӀадам зина гьабизе бегьулила. Амма или хадуб гъолъул жаваб кьезе кколила. Амма чӀван рехичӀ гьав чи на месте. ТӀокӀаб жо тӀоцебе кӀули. Гьединан цинги, унар нижер цин бицунечӀониги, лъалазе бицуней ямукъун гьанже.